Nuair a theip an Tíogar Ceilteach, chuir sé isteach go mórmhór sa Daingean, cosúil le gach baile timpeall an tír. I mbliana, tá sé ag piocadh suas. Faoi láthair tá an-chuid forbairt sa Daingean. Amanta ní bhíonn na fíricí iomlána ag an bpobal. Scagaimid na fíricí as na ráflaí. So do you know what's being um, constructed down in the back of Garvey's? Um, there's definitely something going on back there. Um, they've paved a new car park uh, to the side of it and I think they're putting an extension on the main main building. Well, I know that there's some construction work going on, but I'm not too sure what it is. I don't know are they extending the car park or are they building onto the supermarket. I'm not sure. I hope it's something that kids can go in and out, like let's say an amusement park. Bhuel, nílim róchinnte ach sílim go bhfuil siad chun an ollmhargadh a leathnú, stór níos mó a thógáil. Ach mar a dúirt mé, nílim róchinnte. Sin an scéal a chuala mé. I'm not 100% sure. I just know that my two little toddler boys love to watch all the action down there, the construction with the cranes and the diggers, so we have to go really slowly every time we pass that area. We're positioned at the top of Green Street. Um, we've seen the last week or so a lot of the construction vehicles going by um, doing up the, the little car park for the church. Um, so there's definitely a, a lot happening in that area. On Gray's Lane, uh, they're building a restaurant, and I heard it's going to be a, a bakery as well to to see 120 people, which I was a bit surprised about because it didn't look like a Wow. huge space, but I think you can see that they're doing the two floors. Um, and I heard it'll be opened sometime next year, but again, it's all Wow. hearsay. An bhfuil fhios agat cad atá ar siúl trasna an bhóthair? Tá siad i mbun tógála bialann, bialann agus chun tosaigh beidh teach báicéara ann, is dóigh. Sin an scéal a chuala mé, níl fhios agam dá mbeidh sé fíor ach sin an scéal a chuala mé. Áfach, tá daoine áirithe atá an inside track acu. An bhfuil fhios agat cad atá ar forbairt lasmuigh? Bhuel, an rud atá á dhéanamh ag muintir Ghairbhí san ollmhargadh seo ná forbairt mhór ón taobh deas anseo, go mbeidh an oscailt anois dos na custaiméirí ag teacht isteach ón dtaobh seo agus go mbeidh na leoraithe ag déanamh na deliveries an tslí a thagann muidne isteach fé láthair, an cúldoras thiar. So beidh fairsing mór san áit nuair a bheidh an jab críochnaithe. Go ndéana sé maitheas agus go mbeidh postanna breise b'fhéidir le fáil san ollmhargadh amach anseo chomh maith. Anois, na fíricí. We're building a new state-of-the-art SuperValu store. Um, it's been some time since any money was invested in Garvey SuperValu in Dingle, so the shop is a little dated. So we're um, investing back into the community and we'll have a new SuperValu store shortly. It is going to be, I suppose, 14 to 15,000 square feet in size. Uh, we will have a new scratch bakery. We will have locally produced fruit and veg. Um, we will be supporting the local producers. We will have we will have a lot of a lot of new things and exciting things to come. The new entrance is going to be um, just opposite the old one. It will be between uh, Flaherty's bar and the store itself, just next to, to Flaherty's at the back. The old entrance, the supermarket is extending across that way, but there'll still be more parking spaces there at the back. We hope and we're confident that the new store will be ready and operational for Easter 2015. We feel that we don't have enough space for what we want to offer the people of Dingle and the tourists. Obviously, it's a very attractive tourist attraction. Uh, last year was a very good year in Dingle, 2014, or this year, sorry. And we're very hopeful that in the next few years to come that things are on the up.